Хаттар ши. Сразу веда, если говорить. Сразу веда, и, ну, Абу Джафар, юхалаги, досадно. Снимать туда-сюда, и вот, короче, движение. Движение. Мама, мечта, министр, генерал, команда. Мама, мечта. Мечта.